Hujan deras disertai angin kencang menghancurkan puluhan atap rumah di Desa Bumi Raya, Kecamatan Abung Selatan Kabupaten Lampung Utara, Jumat, tanggal 18 Maret tahun 2022 malam. Udin selaku warga setempat mengatakan, insiden tersebut terjadi sekira pukul 17.50 waktu Indonesia Barat. Saat itu dirinya beserta keluarga sedang asik menonton televisi di kediamannya. Selang beberapa lama terdengar suara angin kencang yang menerbangkan atap rumahnya beserta rumah para tetangga. Udin yang mengetahui rumahnya dalam masalah, lantas mengajak keluarganya keluar dari rumah mencari perlindungan. Saya sama keluarga lagi santai di dalam rumah, gak lama ada angin kencang nerbangin atap rumah saya, karena saya takut ada apa-apa, keluarga saya ajak keluar cari perlindungan, katanya, Sabtu tanggal 19 Maret tahun 2022. Udin juga menambahkan terdapat puluhan rumah yang hancur akibat angin kencang ini. Setelah kejadian banyak anggota TNI serta Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, yang datang untuk meninjau rumah warga yang rusak. Kalau di sini rumah saya sama tetangga ini yang rusak mas, tapi kalau di belakang bagian perumahan itu ada sekitar puluhan rumah, ujarnya. Tidak hanya puluhan rumah, angin kencang juga merobohkan beberapa pohon di Desa Bumi Raya, bahkan terlihat pohon dengan ukuran cukup besar, menimpa tenda warga yang akan menggelar hajatan.